Ufika kule ndoda ina 38 years. Igula ihleli apha. Ngicela nive iBhayibheli ayithi le ndoda ibina 38 years yazalwa. Ithi iBhayibheli ebena 38 years egula. Well, this man who faith, he waited for 38 years. And that's what calling out anointing all of us within the 38 years waiting for healing. And then saying sickness is bad, 20 years depending ulindile. 30 years depending ulindile. It was a lot of time. Uputing ban? Yeah. Tuthando namhlanje ne-memorial service apha eGombo Hall. I-response yabantu former boxers zikhona apha ngaphakathi. How do you feel as a family? Mkhulu wami ngiyayibulele hlobo abenza ngalo lapha i-organization no-cartoons no-jay zonke nezile i-stakeholders bezi-involved kuyo yonke lento. Uthi usolekele kule backpack but i-response yabo ivese like immediately sangasoleka bavese nje bafika abantu basendlini yabo abafana ukuthulana no-jay abanye abazi-friends ka-24 bazi the-former boxers bese-Africa abanye abafana bebe-supporta u-24 kwinto zabo baprepare i-fight i-support sakhe ininzi mani Brian babayenzileyo ndiyabulela ihlobo benze ngalo mana abantu bethanda bayaboleka lihlobo emthela ngayo kwinto. And mkhuluwa preparations ze-funerals zime ndawoni and kungcwatyelwa? I-preparations ze-funeral kungcwatyelwa eParkside Hall 28 Saturday. Mkhuluwa into ezenziwe kwikapa like ebegula yona kefebili. Yes. So kumbe uvelayo eqale lebhoxing into. So behlele family ezanye ngefamily like abekho manje shiyangwe because behlalisana naye kumandi kuhlekwa and for like izinto bezenza like le senimbe kangambili uthatha ubeka ku spotlight now today sesilapha nje kungenxa yakhe. So ubuhlungu bras lahlekelwe sila because uthuko besemini and besajonge too much kuyo. So umntakwakhe bra alifuna uqala ku-family ishenxe benkulu kakhulu. And mkhuluwa eyona nto ithethayo yilena, the reason why ndiyibuza le mibuzo mkhuluwa, I don't want uba sixokisane. Yeah. Understand? Unhlanhla ugulile. Yeah. And namonga as a family. Yeah, bra. And now phaya endlini ifeel of umama wakhe abazali banjani mkhuluwa? Akho mandi bra njengokuye nokumsigogubhe umuntu. Yeah. Uba nje akubathensa khona iba right. Yes. But then now sesilapha so destiny umuntu uzawunyamezela because ayiqala ukwehla pha ekhaya. Yeah. Nje ekaqala ukuvuka umuntu wo-24.
So like kudala sisehle endlini sizinyamezela. So nalena izonyamezela. Mkhulu waMasi, on behalf of ilandi viewers BCM TV, sithi tutwini kuyilandi yakufamily yakangamntwini as bengitshilo qala ibi-champion yethu ibe ngumfana kakhulu oyithathe iBuffalo City wayithatha iprovince wayibeka kwilevel engaphezulu kakhulu. Siyabulela just ngobomi bakhe and nange-contribution ayenzileyo kwi-sports amancindi. Enkosi mkhulu wami. Utata ngubani? David Kampino. Tata David, with ukuwa kaNhlanhla ngamntweni ifamily ithe briefly nje khange ingene kwelandi ngoba ugulile and egulile njena there were xesha apho khona ufumanisa uba uyedwa abantu bamanqindi abekho apha ecangkwakhe. So uyiva kwakho wena lento ufuna ungene kwezo ndawo ke mkhuluwa, uyiva kwakho uyive nini, uyive njani lento kaNhlanhla? Mandiqale ndibulele ngelithuba ndilifumanayo engakumbi uthetha ngale boxer endikhumbulayo ukuthi was one of i-product ze-Elabo. I-Elabo is the abbreviation e-East London Amateur Boxing Organization. Engakumbi endingathetha ngaye kakhulu kula level yakwa-amateur. Ingekabi open boxing. uNhlanhla was one of i-boxers zazi strong kakhulu weight encinci kakhulu kodwa strong kakhulu kwi-division yakhe, especially ngexesha likamatsha. Ishwa ndizoyifumana ngexesha sekuthiwa uwile uNhlanhla ngoske kufika ifamily phaya iyofuna intende njengomntu ohayirisha intende. Ndothuka ke kabuhlungu kuba andifuna uxoka ndamgqibela mna esejimini right bendiqala ukuva uba ebengaphilanga ngexesha seletshonini. Kambe ke esikakhulu endifuna ukutsho endingatsho ukuthi kwifamily nditsho engakumbi kwiDuncan Village, nditsho ingakumbi kwi-boxing fraternity as a whole ukuthi masixoleni akwehlanga lengehleli. Ebi-product engakumbi njengoba ndisitsho ye-Elabo, which is East London Amateur Boxing Organization. Amaxesha amaninzi besithi xa sine-tournament semgangathweni ophezulu ezisponsorishwayo ibingabanye babantwana besiqinisekisa ukuthi afunekanga angabikho etimini ye-Elabo. Showtime. After kuthiwe ku-24 ndiyamosha ndaya kuyanga. That simply means ngoba thina we are failing i-athletes zethu. Uthina sithi the more singahambi siyobukela i-athletes zethu, the more i-revenue yokwenza imali bazibhataleke ingafumanga, the more nazo zizaba-discouraged. What's the point of it? Whereas I'm not inspiring anyone, then that means the point doesn't go right. Plus, you're full baleka now, but you don't baleka ayizukwazi. Inhliziyo yakho ayikayibetheleli lapha ufuna ngokwakho. Uyifuna nalo because of ufuna ukubonisa abanye abantu. U-24 bengekho njalo. U-24 becanda emathafeni eqembeleka ngehashe lakhe. Ihashe lakhe